Tere ka minu poolt. Ma olen Marten Kaevats, töötan riigikantseleis ja toetan Eesti peaministrit infoühiskonna ja innovatsiooni küsimustes. Siukene umbes värk. Tahtsin tegelikult natukene peegeldada eelmisele ettekandele ka, et kas keegi on viimasel ajal Hiinas käinud? Et kas sa mobiiltelefonile kerjusele raha andsid või? Hiinas on see praegu võimalik. Antsite? Ei saanud anda kahjuks. Sest et meil ei olnud seda appi olemas. WeChat muidu... ei olnud, eks? Ei olnud, jah. Sest sa ei tahtnud, et absoluutselt... sa tegelikult ei tahtnud... Aga õhupalli sai küll osta 70-aastaselt turumammilt appiga, nii et... Ja ilmselt sa ei tõmmanud WeChati alla, sellepärast, et sa, see suure venna poliitika päris hästi nagu ei sobi ka, et Eestis on nagu väärtused teised ja selle privaatsuse ja andmekaitse küsimused on nagu ikkagi olulised. Tahaksin täna rääkida... asjast, mida me nimetame krati seaduseks. Lihtsalt väikse disclaimerina on see, et ma olen neid ettekandeid teinud nagu põhimõtteliselt igal pool maailma otsas, rääkinud reeglina ingliskeeles sellest. Eestis ma olen ka teinud mõned, aga need on üldiselt olnud nagu mingite finantsjuhtidele ja erinevatele. Aga tehnoloogia inimestele on see praegu esimene kord. Ma eeldan, et on tegemist tehnoloogia inimestega. Krati seadus või see mõte või kontseptsioon on laias laastus idee sellest, et kui me nüüd vaatame, noh, ütleme see pealkiri, mis mind kunagi see välja hõigatud on, et me peaksime nagu legaliseerima tehisintellekti. See on kahtlemata provokatsioon, sellepärast, et noh, valitsused ju, mis siin illegaalselt on, kõik on ju legaalne. Mulle tegelikult lihtsalt ei meeldi see sõna reguleerima. Bürokraadid räägivad, et nad reguleerivad asju. Mulle meeldib see mõte, et me peaksime legaliseerima. Aga milles see probleem ja vajadus on? Eesti, ütleme, see lugu krati seadusest algab tegelikult eelmise aasta juunis, kus riigikantseleil oli isejuhtivate autode ekspertrühm, mille üks ülesanne oli legaliseerida viienda leveli taseme sõidukid. Need on siis need täitsa ilma juhita variandid, eks ju. Ja seal klassikaline küsimus, et kes siis süüdi on. Selle protsessi käigus me tegelikult saime ennem juba saime testimise legaalseks, ehk siis, et kõikidel Eesti avalikel teedel on isejuhtivate sõidukite testimine korras 2. märtsist eelmisest aastast. Et on võimalik sõita ja kui suures muulgas väike vahemärkus, kes tehnoloogiaga töötab, liiklusseaduses on selline kummaline nüants, et põhimõtteliselt sisuliselt tol hetkel oli mõeldud niimoodi, et kui sul auto katki läheb ja sa lükkad autot, siis sa ilmtingimata füüsiliselt ei ole ju autos sees, sa lükkad seda. Ja seda niimoodi kaasaegses kastmes tõlgendades koos kõikide osapooltega, politsei ja maanteameti ja justiitsministeeriumiga, me leidsime lahendus, et kaugjuhtimine on ka okei. Ehk siis põhimõtteliselt on võimalik praegu täiesti legaalselt juhtida linnaliini bussi, sa pead olema kaine ja sa vastutad selle kõige eest loomulikult ja see ühendus ilmselt peab olema ka turvaline ja ilmselt latency peab ka madal olema, aga teoreetiliselt seadusemõistes on see võimalik. Kui me hakkasime mõtlema viienda leveli autode peale, et kus üldse seda inimest ei ole, siis vaatasime hästi palju erinevad praktikaid, mida erinevad riigid on teinud. Mulle tundub, et üks viga, mida väga-väga paljud riigid praegu hetkel teevad, see on loomulikult see teema on uus ja kõik leiutavad jalgratast, on see, et nad võtavad vertikaali või sektori põhise regulatsiooni. See lihtsustatult, sest inimkeeles tähendab seda, et kui räägitakse isejuhtivast autodest, siis võetakse siin liiklusseaduseks ju, kirjutame sinna juurde. Meie loogika oli nagu see, et kui liiklusseadus juba kirjeldab seda, mida see sõiduk seal liiklus tegema peab, et noh, punane tuli jääb seisma, stop, märk, see on juba kõik on kirjeldatud. Ja see isejuhtiv auto põhimõtteliselt ju peaks sama asju tegema. Ta ei peaks midagi teistmoodi tegema. Et miks me siis muudame liiklusseadust? Ja sama asi, sama loogika käiks põhimõtteliselt nagu, et kui me räägime droonidest, siis on lennunduseks ja kui me räägime laevadest isejuhtivatest, siis on merendus. Kui me räägime näiteks börsirobotitest, siis tuleb mingisugused finantsregulatsioonid ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis me vaatame, nagu niimoodi, võtame nüüd helikopteri vaate ja vaatasime seda nagu algoritmi väga-väga üldisel tasemel, otsustust vastu võtvat algoritmi. Et tegelikult need fundamentaalsed küsimused, mis vajavad lahendamist, kes on süüdi ja mis kuidas andmekaitsevärk on ja eetikad ja filosoofiat, on ka päris palju.
et need on tegelikult kõikides nendes valdkondades sarnased. Ehk siis, et miks me lahendame ainult seda isejuhtivate probleemi, kui meil oleks võimalik teoreetiliselt luua mingisugune laiem lahendus, mis töötaks kõikide nende keisside puhul. Ja laiasastus see ongi siis krattiseaduse konsept, ehk siis niimoodi kantseliitlikumalt ja võibolla natuke täpsemalt, see tähendab üldise algoritmilise vastutuse seadust. Ehk siis, et tinglikult lahendada see küsimus ära, et kes on süüdi üheselt kõikides nendes erinevates valdkondades. Kahtlemata seal on kindlasti erisusi selles mõttes, et ühed tehnoloogilised vidinad lendavad ja teised sõidavad maa peale, kolmandad ujuvad. Neljandad on üldse ainult tarkvaralised kusagil masinates, aga siiski nad on sarnased. Et sul on mingisugune input, sul on output ja siis sul on see musta kasti probleem, eriti nagu masinõppe puhul, kus juriidiliselt sa ei saa kunagi, et kui juhtub mingi insident, mingi probleem, mingi jama, siis sa ei saa juriidiliselt ilmtingimata nagu näpuga näidata, et vaata siin kohas see konkreetne programmeerija tegi seal selle vea ja selle tõttu see õnnetus juhtus. Sa kahtlemata saad uurida seda koodi ja värki, aga noh, mida tootja saab öelda, on saab tõenäosus öelda. Et noh, 98% seda ei juhtu, näiteks ma ei tea, 95% tuleb romaan ja 5% tuleb haiku, sa võtad enterit ja noh, täpselt selline tõenäosus ongi. Sa saad seda valideerida ja testida, kõik on fine, aga sa ei saa alati kindel olla, et ta teeb nii. Ja see on põhimõtteliselt see õiguslik probleem, et juhul kui me nagu jätkame niimoodi tavapärases mudelis vastutusega, siis mida me tekitame on see, et kui mingi jama on, siis tuleb hunnik juristi ühte tuppa, nad hästi kaua arutavad, et oi, näitavad näpuga, et sina olid süüdi, ei, mul on siin hea argument ja seaduse selle järgi. Aga tegelikult selle vestluse käigus mingit lisaväärtust ei loo, nad lihtsalt kulutavad raha. Ja selle eesmärk on ka see, et üleüldine kompleksus seadusloomes läheb astmes keerulisemaks. Andres Kütt tegi kunagi väga hea skeemi, kus ta näitas, ristviitas kõiki seadusi ja Eestis, mis on, eks ju, et ta käis algoritmik läbi, klassikline komplekssüsteemi diagramm, kõik seadused ja nende ristviited, laias laastus Eesti kogu seadusruum, nagu see on kaks sellest suurt fundamentaalset klastrit, üks on nagu maksuseadust ümber ja sisuliselt see tähistab kogu erasektorit Eestis ja veel olusem, teine, veel suurem klaster on võlaõigusseadus ümber, mis siis laias laastus võib lihtsustatud seletada, et riik tegeleb ise endaga. Ja see keerukus on nagu ajas kasvav ja see on tegelikult probleem. Me peame tegelema parema õigusloomega, jälle üks kantseliitlik väljend. Selleks, et seda kompleksust teoorias vähendama, me peame võtma teissuguse lähenemise, sellepärast, et kui me ehitame neda sektori põhiselt regulatsiooni, see tähendab seda, et meil on see liiklusseaduse kast, me ehitame siia isejuhtivate junni juurde, meil on see droonide kast, eks ju, või lennundus, eks ju, siin droonid, eks ju, mingit kommertsteenust pakuvad droonid, isejuhtivad näiteks, ja nii edasi, nii edasi. Ja see seaduslik keerukus kasvab selles ajas astmeliselt, mis lõptulemusel tähendab seda, et ükski inimene, seal olgas jurist, ei saa kunagi aru, et kes siis tegelikult süüdi on. Et noh, see läheb liiga keeruliseks ja see tuba ainult läheb rohkem inimesi täis ja need inimesed ei tooda lisaväärtust. Me peame selle küsimuse lahendama ära niimoodi, et see oleks nagu mitte eksperdile ka selge. Me peame seda tegema niimoodi, et see oleks aru saadav, see oleks suhteliselt lihtne. Ja niimoodi, et kogu ühiskond on selles diskussioonis osa. Sellepärast, et see on suhteliselt fundamentaalne muutus. Alates umbes eelmise aasta septembri lõpust mina, Karmen Turk ja Maare Pild avaldasime ühe artikli, millega me siis selle avaliku diskussiooni just kui käima lükkasime. Kahtlemata see on niši teema, et pensionid ja õpetajate palgad ja muu selline täidab leheruumi päris hästi ära, aga ma siiski arvan, et see on nagu tuleviku mõttes oluline teema ja arutelu ühiskonnas. Seda avaliku diskussiooni on vaja selleks, et me oleksime kõik informeeritud, me saaksime aru, mis need võimalused on, mis need ohud on ja siis teha see otsus.
kõige julgem nagu ettepanek, mis meil praegu nagu laual on, mis on siis selle isejuhtivate ekspertrühmi tulemusel on, kui ei tahab otsida seda õiguslikku analüüsi, siis Trinity nimelise advokatuuribüro kodulehelt Trinity ja robotid or something like that. Te leiate selle esialgse analüüsi üles, see lähte üles on tol hetkel küll ainult autodele, aga see niimoodi välja töötamiskavatsus kanseliidis on seal olemas. Ta pakub laiaslastus välja kolm varianti. Kõige julgem neist, mis mulle tundub, et on ka kõige tuleviku kindlam, sellepärast, et me ei tea, mis on kurvi taga. Me ei tea neid võimalike tehnoloogiaid ja neid rakendusi on, ilmselt tehnoloogia inimesed teavad natuke paremini, aga siiski väga palju asju on, mida me ei kujuta ette. Et kõige julgem lahendus ja miks on vaja seda ühiskondlikku diskussiooni ja ühist nagu arusaamist ja ka natuke informeeritumat diskussiooni on sisuliselt luua eraldi õigussubjekt. See siis lihtsustatult tähendab Rooma õiguse kui sellise ülespimpimist. Et roomlased olid hullult targad sellepärast, et enne seda oli nagu õiguses oli see, et kuule, sina oled mees, sina või naine ükskõik, siis oli vist pigem rohkem meeste värk. Aga et füüsiline isik, eks ju, et sa ise vastutad oma tegude eest ja nii edasi, hästi loogiline. Roomlased mõtlesid, et oo, kuule, et võtame selle vastutuse mingites juhtumites ja teeme ühe uue keha. Ja see on siis juriidiline isik. Ja kui me praegust maailma vaatame, siis kõik on ju sellel abstraktsioonil põhinev. Nüüd see, mida me välja mõtleme või tegeme ja praegusel hetkel on olemas ka krati ekspertrühm, mille ülesanne on seda lahendada, on sisuliselt proovida tekitada kas siis kolmas õigussubjekt, mis on siis algoritm, aga kui tehniliselt natuke täpsem olla, siis ta tegelikult töötaks sarnaselt, nagu on juriidiline isik, mingites keissides. Hästi lihtsustatud variant selle jaoks on see, et me tahame anda algoritmidele esindusõigust, juriidilist esindusõigust. Selles diskussioonis on äärmiselt oluline see informeeritus, et inimesed saaksid enam-vähem ühtemoodi aru, sest see on suhteliselt kompleksne teema. Selleks, et seda nagu lihtsustada, et strateegilist kommunikatsiooni nagu efektiivsemalt läbi viia, võtsime selle krati mõiste kasutusele. Muuhulgas, eks ju lihtsalt teadmiseks, krat on unikaalne mütoloogiline karakter, mida maailmas ei ole. Et inimesed, kes mütoloogiat vähem teavad, siis nad toovad, et džinn või golem või mingisugused üksed tegelased. Fundamentaalne erinevus on see, et iga üks meist saab ise seha seda kratti, vähemalt selles müüdi järgi. Et sellist karakterit teistes kultuurides ei ole. Ja nüüd kui me räägime algoritmidele esindusõiguse andmisest, siis kui veel natuke lingvistikasse minna, siis see tegelikult tähistab umbes mingit sellist asja, et miks me peab kasutama seda tšehikeelset sõna? Kes teab, mis on maailma kõige kuulsam tšehikeelsena sõna? Jee! Yeah! Väga hea, keegi kunagi pole teadnud. 1920 Čapek, eks ju, robota, sunnitööline robot. Et miks me kasutame seda tšehikeelset sõna? Robot on väga hea tegelikult sõna, see on tähendusväli on loodud, kultuur teab, mis on. Aga kui meil endal on originaalne karakter, nagu krat, siis miks me ei võiks seda kasutada? Seal olgas väljapoole kommunikatsioonis. Üks naljakas vahemärkus, kui me sellega välja tulime, siis ma hakkasin välisajakirjanikud helistama, et kui Prantsusmaalt helistatakse, so what is this thing about this krat, siis veits paneb muhelema, aga siis saab ära seletada. Siis kui proovida nüüd lingvistiliselt ja õiguslikult seda täpsemalt seletada, siis krat on esindusõigusega robot. Kasutame mõlemat mõistet. Ehk siis, et kui robot tahab endale saada juriidilisi supervõimeid, nii-öelda, esindusõigust, mis tähendab, et algoritm võib osta müüa teenuseid ja tooteid tema omaniku nimel, ilmtingimata täpselt luba küsimata. Ta küsib üldise raami, ala, et ma ütlen oma Siirile telefonis, et kuule, et osta mulle, mis oli, ütleme, süüa ja õlut 100 eurost nädalas või mis iganes, ma saan seda kogu aeg muuta, eks ju, et vastavalt nagu olukorrale. Kui see oleks esindusõigus antud või kui see oleks kuidagi niimoodi üheselt mõistetav, siis me suudaksime ehk vastata küsimusele, kes on süüdi. Ja see on laiaslastus selle aasta ühiskondliku diskussiooni osa. Ma paluks teil kõigil osaleda selles, avaldama mõtteid avalikuses, kui kellegil on lahendusi ja nii edasi. Tulge kaasa, aidake. See on meie ühine asi, sest ma arvan, et see võimalus on suurem,
Ja väga fundamentaalne ja oluline asi on see, et sellel ei ole mitte midagi tehnoloogiaga pistmist. Ärge hakake mõtlema mingisest masinõppe ja närvivõrkude tehnoloogiat, millest on nüantsidele, see ei puutu asjasse. See on kultuuriline asi, see on ühiskondlik kokkuleppe. Sellepärast, et kui me paneme tehnoloogia sinna sisse, mingisugused kriteeriumid, et üks on ja teine ei ole, siis see failib kohe, sellepärast, et hakkab innovatsiooni piirama. See, mida me teeme, on see, et me väga üldisel juriidilisel tasemel üritame reguleerida inimese ja algoritmi vahelist õiguslikku suhet. Sellepärast, et me näeme, et on tulemas uut tehnoloogiat, mis töötab teistmoodi, mis ei ole lineaarne, mis on mingisuguse tõenäosus põhine, intuitiivne, ilmselt õigem sõna. Aga noh, kuidas sa juristidele räägid intuitiivist? Et prooviks seda teha koos. Ekspertorühm on esimese kohtumise teinud. Kohe-kohe saab ka selle õigus ülesande hange, ma loodan valmis. Varsti kuulutame välja. Hakkame pidama ka suuremat avaliku diskussiooni selle üle, et kuidas seda teha ja kas peaks ja kas üldse peaks. Siis seni need sõnumid, mis ma olen nagu tajunud ühiskonnast, on laias asjus seda, et ma ei ütleks, et oleks vastaseid. Et jah, on küll hästi palju juriste, kes on selle asja vastu. Jälle üks väike vahelugu. Olin Hiiumaal, ma olen seal pärit, panime isale mingi mälestuspingi, mingi tseremoonia, külamutid olid kohal. Tuleb minu juurde 75-80 hallipäine naisterahvas. Ja ma mõtlesin, et ta tuleb mingit isast, mingit lugu rääkima, bla bla bla. Siis ta ütles, ei, Marten, ei. Ma tahtsin öelda, et ma saan esimest korda tehisintellektist aru. Mul oli tšing, et noh, kui niimoodi siis päris hea, et krattisõna aitab. Aga selle kuul läks huvitamaks, sest tegemist oli praegu pensionil olema endise Tartu Ülikooli avaliku õiguse professoriga. Ja ta oli elistanud nagu kõik oma kolleegid läbi. Ja endised, kui praegu noh, kõik mingisuguse võrgustiku läbi, siis ta ütles, et tead, ma rääkisin neile sellest mõttest ja nad kõik ütlesid täielik idiootsus. Aga ei ole. Ei ole. Mulle väga meeldib. See on väga õige. Noh, igal siuksed asjad annavad nagu lootust minule. Aga mis selle point on see, et ma ei ole tegelikult nagu väga vastaseid näinud sellepärast, et need inimesed, kes on selle vastu olnud, nad tegelikult ei tunne seda tehnoloogilist poolt. Nad ei saa sellest probleemist aru. Ja nad ei saa aru sellest tuleviku kindlusest või. Ja sellest, et kui me hakkame seda sektori põhiselt tegema, siis see keerukus kasvab ja me lõpuks ei saa mitte midagi aru, millega me tegeleme. Et me peame seda tegema lihtsamalt ja arusaadavalt. Üks teine pool, mis see on nükkene suurem filosoofiline arutelu selle kohta, et miks, mida teha ja kuidas ja kuidas need masinad siis meid muudavad ja mis on üldse inimese ja masina erinevus. Et me ei lähe tehnoloogiasse, me lihtsalt jällegi lihtne kasutaja mugavuse poolne näide on see, et siis kui sa tahad oma sellele algoritmile neid supervõimeid saada, ükskõik, mis algoritm see on, see ei pea olema ilmtingimata mingi rets masinõppe või neuro või whatever, ise õppiv something. Sa lihtsalt registreerid selle ära. Mingi klikk, digialgiri. Sa seod õiguslikult ise enda ja selle algoritmi suhte riigi jaoks. Ja mitte ainult riigi jaoks, vaid ka kindlasti nii-öelda kolmandat osapoolt ei peaks, et see roboti või krati register töötaks natuke nagu on praegu B-kaardid. Ehk siis, et kui sa ütled Siirile, et kuule, et toho tahaks taisse minna ja nendel kuupäevadel, Siiri ostab nüüd need lennukipiletid ära. Kuidas see lennufirma saab olla kindel, et sellel Siiril, sellel konkreetsel Siiril on see õigus olemas? Vaatab krati registrist loomulikult. Siin on ka üks potentsiaal nagu tehnoloogile on see, et kuna me siin oleme leiutame siiski jalgratast, siis miks mitte ei võiks nagu Eesti manageerida kogu Euroopa või isegi kusagil maailma mingisugust robotiregistrit. Võibolla see nii lähe, vaid ei ole. Selle kõigega on ka üks teine nagu tehnoloogilisem küsimus loomulikult. Ehk siis, et see on nagu tegelik rakendamine.
Sest kui see eelmine jutt on pigem nagu siukene nagu filosoofiline ja kultuuriline mõtteviisi asi ja see maailm, siis probleem on ka tegelikus rakendamises, eks siis, et kuidas me tegelikult tehniliselt suudame tagada, et need algoritmid võtavad otsuseid õigetel andmetel näiteks. Eks siis andmetervikluse küsimus väga laias skaalas. Et kuidas me suudame riigina säilitada lõpuks, et ütleme mingil hetkel, kui mingi õnnetus juhtub, eks ja kahtlemata neid juhtub. Et kuidas me saame riigina niimoodi mingisugune ametnik läheb kaamera, et see natukene kivuslikum reporter nagu Märt tuleb hakkab nokkima, eks ja küsib, et kuidas see riigi ametnik saaks tol hetkel öelda, et meie siis riigi poolt oleme teinud kõik endas sõltuva, et tagada see ohutus ja turvalisus. Ja see on puhas küberkaitse teema. Ja see on sükkene teema, et see on nagu see koht, kus tegelikult oleks nagu ka abi vaja. Meil mõningaid mõtteid on, eelkõige on kõhutunded. Meil on natuke nagu eksperte ka, et see päris niukene tilulilu ei ole. Aga see on tegelikult kontseptsioon, mida on vaja, sellepärast, et me võime väga toredalt teha sellise filosoofilise nagu arutelu ja leppida kokku. Üks võib-olla näide, ma olen ise arhitekt linnaplaneerija hariduselt. Üks näide nagu selle kohta, et mis seisus me oleme. Et arhitektuuris on niimoodi, et kui ma teen eskiisi, tähendab, tuleb klient, eks ju, joonistan esimese maja plaani. Ja selles esimese eskiisi on see, et ma panen kempsu poti ting märgi. Et noh, see tähistab, et siin kohas on kemps. Siis praegu me oleme hetkel ühiskonnaga, mulle tundub, et see üks põhiprojekti faasis. Arhitektuuris põhiprojekt tähendab seda, et mul on olemas ehitusluba. Mul on olemas ettevõtte, kes seda ehitama hakkab. Ja siis tollel hetkel ilmselt see ehitas mees, ma pean tegema spetsid. Ehk siis, et kempsupott on olemas tuhandeid. Kõik nad teevad oma töö ära, aga need on erinevad. On põrandale pandavad, on seinale pandavad, disainid on erinevad ja nii edasi. Tollel hetkel me peame valima. Praegu ühiskonnas me peame valima, otsustama ära, kes on siis süüdi. See kõik on tegelikult õigustehniliselt suht lihtne ülesana, aga emotsionaalselt ja kultuuriliselt on see tohutult keeruline. Sellepärast, et mul on peres kolm last, kui mõni neist näiteks isejuhti vaatu all surma saab, muidugi mul on kurb. Muidugi ma tahan, nagu, võib-olla mina olen mingi friik, aga ma, ikkagi inimene tahab nagu näidata, et kes siis süüdi on. Keegi peab vangi minema või kuidagi vastutama. Siis mõni näide sellest on see, et praegu on rongidega niimoodi, et kui rongijuht näeb, inimene kõnnib tee peal, ta hakkab pidurdama. Minu teada füüsikaseaduste muutmise eelnõu pole veel parlamendis esimest lugemist läbinud ja inerts ja sellised asjad ikkagi veel kehtivad. Siis kui ta sõidab otsa, siis inimene sureb ära, siis keegi ei ole süüdi. Kahtlemata on rongijuhil hinge peal nagu mingisugune plekk, aga ta ei vastuta selle eest. See on väga raske asi, mida ühiskonnas kokku leppida. Ja see ei tähenda seda, et alati keegi ei vastuta. Jaa, vastutab. Igasugused variandid on olemas. Me ei leiuta ühtegi tuut vastutusliiki. Paneme nad lihtsalt teistmoodi kokku ja lepime kokku, et niimoodi on. Aga selleks, et tegelikult neid nagu täpseid nüantse nagu aru saada, et me oleme ehitanud väärtuspõhist digiriiki umbes 20 aastat. Mida ma mõtlen selle väärtuspõhise all on see, et me oleme ainuke riik maailmas, kes põhimõtteliselt saab nagu öelda, et me oleme oma enda andmete omanikud. Ma saan aru, seal on mõningad tehnilised iseärastused ja nii edasi, aga ükski teine riik ei saa seda niimoodi öelda. Ja kui me vaatame, miks see Hiina näide alguses oli oluline, on see, et kui me vaatame neid asju, mida Hiinas tehakse, ilmselt tehnoloogia inimesed teavad, eks ju, kaamerate võrgustik on näotuvastusega ühendatud ja BBC reporter jääb 6 minutiga kinni, neil on olemas brillid, mis suudavad koheselt 60 000 inimese sest hulgast leida ühe hiinlase, mis oli 15 minutiga ja neil kohe launchib Citizen Score. Noh, see on, ei ole eks ju see ühiskond, mida me tahame. Siis mulle tundub, et reisides ringi päris palju ja võib-olla okei, noh, see on võib-olla see eestlaste uhkus ja värk ka, aga meil on päris hästi tegelikult nende asjadega.
Ja isegi nagu võib-olla üks samm edasi, et ma arvan, et me juhime seda teist privaatsusest hoolivate riikide seltskonda, sest me oleme suutnud paketeerida erinevad policyid arusaadavatesse kommunikatiivsetesse pakettidesse, mida me siis järgjärgult ka üritame nagu eksportida, katlemata tasuta, sest ideed on jagamiseks. Et mulle tundub, et meil on päris hea võimalus ehitada üles see digiriik väärtuspõhiselt. See tehisintellekti alane seadusandlus on üks fundamentaalsemad asju. Meil on tegelikult päris hästi on olemas juba, eks ju, et GDPR tegelikult ei, ütleme, mingid radikaalsed muutused teinud. Kindlasti siin ettevõtetes on inimesi, kes peavad endale mingisuguse uue tiitli kirjutama endale nime taha ja mõningad tehnilise asju tegema, aga need fundamentaalsed väärtused, et inimene ikkagi peaks olema nagu oma andmete omanik kaudegi, kuigi GDPR seda ei ütle, aga no, the right to be forgotten ja nii edasi, siis meil on tegelikult see võimalus olemas ehitada selline mudel, kus need väärtused oleks tagatud. Selleks, et me need väärtused tagame, me peame tegelikult selle tehnilise rakendamise läbi mõtlema. Mis on, kas need andmed, mis algoritmi sisse lähevad, on õiged? Keegi kolmas osapool pole neid muutnud. Kas need sensorid, mis selle aparaadi küljes on õiged? Ega keegi ei ole neid muutunud. Nii siis füüsiliselt kui algoritmiliselt. Ja muud sellised, kuidas tagada kogu selle insidendi auditeeritavus tagant järgi, sest ainuke koht, kus väärtuspõhine digiriik saab näpud taha panna, on siis, kui juhtub midagi, mingi õnnetus või insident. See on ainuke koht, kus me riigina võiksime nagu puhta näoga andmeid küsida. Kuidas me seda tegelikult ellu viime? Vot, selline minu lugu praegu. Kindlasti kutsuks teid nagu osalema selles vestluses ka avalikult, sellepärast, et mida meil on vaja, on see, et tehnoloogia inimesed seletaksid, milles see probleem on ja milles see keerukus on. Aitäh! Aitäh, Marten! Ma annan sulle idee, kuidas kratti väga lühidalt tutvustada Eesti rahvale. Ta, mõte, see on ammu leiutatud juba. Kratt on nagu riigikogu, eks ole? Et sa oled ka annud kellelegi õigused delegeerinud, eks, et ta võib midagi otsustada. Erinevus on ainult see, et ma ei pea selleks ise mitte midagi tegema. Ta võtab nüüd nii kui nii ja hakkab siis selgitama seda asja. Te mul tuli selle juttu kuulates ja kõike seda, mis sa rääkis ikka juristide tubadest ja nii edasi. Meelde Ruhnu Soar, kus ma käisin, kus on kõik inimesed mingit pidi seotud riigi rahaga. Kõik on vähemalt korra olnud vallavanemad, mõneka 5 korda ja üks vahe oli 4% elanikest töötas vallasekretärina. See oli siis, kui üks oli ebaõiglaselt lahti lastud ja ta luges ka ennast vallasekretäriks. Aga need inimesed ei ole selle vastu, et nad saavad riigilt raha. Need on väga põhimõtteline vastuseis sellele, et midagi nagu muutuks. Mm-hmm. Teine näide, Rail Baltic arutelud. Teeme ei tee, rekkajuhid saalis. Mis arvab, mis nende ainus mure on, kui räägitakse liiklusohutusest? Et see paraneb oluliselt. Mis nende ainus mure on üldse, millega nad tulid sinna tuppa? Töökohad. Jaa, töökohab ära, jah. Mis sa nüüd ütled, kui hakatakse midagi suurt tegema, mis see väike vastupan on väga võimas? On küll, jah. Ma arvan, et see arusaamine seksest 9-5 tööl käimisest tegelikult inimkonna ajaloo pikemas perspektiivis on suhteliselt uus mõiste. Ja seda, et sa istud nagu kusagil niimoodi apla arvuti taga ja mingisugune 8 tundi teed midagi, seda nagu tööks pidada on natuke palju. Ma arvan, et me peame selle nagu ümber mõtlema. See on päris radikaalne muutus. Selle tähenduse ümber mõtlemine ja selle väärtustamise ümber mõtlemine on üks suuremaid küsimusi, mis meil ees on. Ma arvan, et eriti fundamentaalseks muutub see kuskil nagu 10 aasta pärast, kus siis on mingid kohad, kus ilmselt inimesed lähevad nagu mitte ainult lihtsalt tänavale, vaid saavad surmaga. Teistpidi ma arvan, et Eestid on ka selles osas hea. Tuleviku töö küsimus on tegelikult küsimus vabakutselisest, kes suudab oma oskusi pidevalt uuendi arendada ja kellel on see sotsiaalkaitse tagatud. Meil on mõningaid mõtteid, kuidas seda teha, hetkel veel kõhutunnetega. Aga selleks, et seda tuleviku kindlust saavutada, tuleb tegelikult väga fundamentaalsed asjad ühiskonnas ümber defineerida. Ja tasad aru, kui me tegeleme sellega. Ma arvan, et üks olulisemaid asju selleks, et need, see mõtteviisi ja kultuuri muutus vaikselt käima lükata, on tegelikult see sama vana hea jutt Eestis kui mudelriigist.
Ehk siis, et Eesti on see koht, meie panus globaalsesse tervikusse on katsetada uusi asju läbi ja seda teadmist siis nagu tutvustada. Kui me suudaksime selle mõtte, et Eesti on mudelriik viie kõikide inimestele, mitte ainult tehnoloogia startup ja mis iganes muudele inimestele, vaid ka mingile tädile kusagil, kes huvitavat moosi teeb näiteks, siis see vaikselt võiks seda kultuurilist muutust kasvatada. Marten, ma püüdsin siin kuulata praegu rekajuhi kõrvadega ja mul jäi ainult üks küsimus pärast seda, mis minus saab? Rekajuht kaotab töö küll, jah. Seda saab põllu lühemalt öelda? Joo. Okei, räägime eest juristidest ka veel, ma saan aru, et nemad on see põhiline takistus praegu, et loomulikult, kui sa räägid ilusti, et saame kõik kokku kuskil, lepime milleski kokku, no Eesti on näidanud eeskujaliku riigin ennast, kuidas tehakse kogukonna need igasugused tühised arvamused ja jääkeldrid ja me suudame suurepäraselt maailma koristamine. No äkine küll, mine metsa alla siin, see peab isegi Lasnamäelt välja minema, mine vaata, kuidas see metsa alune välja seal näeb, see on see tegelik pilt. Aga noh, Eestis on tõesti fenomenaalselt palju neid inimesi ja meil on ka üks amet tegutseb Eestis, ma nime ei hakka ütlema, aga ta tegeleb maanteede ehitusega ja seal on selline osakond, kes võib anda preemia väga ilusti ehitatud teelõigu eest ja siis teine osakonna tiitleb trahvi selle sama eest, kus see trahv on suurem kui see preemia, mis sai antud. Et kuidas sellises olukorras Eestis peaksid asjad muutuma? See ütlesid ise ka, et süsteem läheb järjest keerukamaks. Noh, natuke kaugemalt on see, et neljarealine Tallinn-Tartu maantee ei ole kunagi tasuv projekt. Me ei saa nõuda poliitikutelt sellist asja. Kui poliitikud seda välja pakuvad, siis nad teevad seda sellepärast, et nad eeldavad, et turg on olemas. See ei saa mitte kunagi tasuv olla. Maanteeameti kohta on väga naljakas on see, et seal mingil hetkel tüübid rääkisid oma vahel, nagu, et mitu kilomeetrit see on. Selline sisene jargoon, kus nad mingi kilomeeter maante lõiku maksab mingisugus hulga raha, eks ju. Kui nad tegelevad suhteliselt suurte rahasummadega, siis maante teemaga on, ma arvan, olulisem on see, et me peame tegelikult mõtlema ruumilisele kvaliteedile, reaalsele ruumilisele kvaliteedile. Need maanteed alati ei tee seda. Neljarealin Tallinn-Tartu maante mõjub Eesti ruumile hullemini kui see Rail Baltica. Sa räägid seda Jüri Ratasele ka või? Ja. Mis ta ütleb selle peale? No. Väga selgelt on see nii, jah? Ei, no, see on, ma saan aru sellest kontekstist, et ma ei hinda. Ma lihtsalt annan oma teadmisi. Kus ta siin kuulema on hakanud selle ideega seoses? Jah, et no ilmselt ma arvan, et see tehisintellekti jalane asi on miski, mis on maailmas unikaalne ja ma arvan, et meil on olemas tegelikult päris hea nagu teadmiste ja kogemuste pagas, mida meil tegelikult oleks vaja nüüd nagu jälle liigutama panna. Enne siia ja siis kohe sinna. Tuletaks siin kohal ka kiiresti meelda seda sama, et nende rekkajuhtide pärast ära muret, see IT-firmades on karjuv tööjõu puudus juba tükk aega ja selle teema võiks ära unustada, et rekkajuhid saavad progejateks ja rahumajas. Aga kuidas selle kratinduse teemal või teemaga võiks haakuda sellised asjad nagu, ütleme, need kryptovaluutade ja blockchaini asjade, need distributed autonomous organizations, ehk siis süsteemid, mis on ka pool ise otsustavad, nad on käima pandud ja pärast seda neil ei olegi enam seda inimest, kes nagu võikski vastutada. Ma arvan, et väga hästi. Eks ju krypto puhul riigiametlik seisukoht on see sama, mis Mario Draghi on väljendanud, et kahtlemata me oleme eurotsooni liikmed ja euro on meie raha. Need nii-öelda ise juhtivad suured ja keerukamad organisatsioonid kahtlemata on huvitav teema ja ma arvan, et selle nagu kuidagi ehitamine ja sellele eelduste loomine on praegu kahtlemata selle seaduse nagu mõtteid ka. Aga ütleme, see ei ole kindlasti nagu see mainstream vestlus, mida ütleme poliitikutele seletada, sest see on natukene keeruline. Aga ütleme, need on läbi käinud, jah? Selline
remark, et tegelikult siis algoritmidele otsustus õiguse andmine kellegi teises ei ole midagi uut. Ei. Kas või püsiv korraldus, nagu panga ülekanne. Just. Mitte keegi ei küsi sinu, kas lihtsalt tehakse ära, masin teeb selle ära, kus just. Juures. Just. Et ja. Mis siin nagu uut üldse on? Üks lisad. Laias laastus tõepoolest väga paljud ekspertsüsteemid, eriti pangas, teevad sellise asju. Peamine asi, mis ma arvan, või see jätkuvalt see probleem on mustakasti algoritmis. Ehk siis, et kui sul on pangas ekspertsüsteem, siis see on lineaarne. Juhul, kui sul ei ole lineaarne süsteem, siis seda õiguslikult täpselt selgitada. Selles mõttes, et sa ei saa minna, sa ei saa auditeerida kogu koodi ja öelda, et siin oli see viga. Sest see keerukus on liiga suur. Eriti juhul, kui näiteks on ka reaalajas updateuvad algoritmid, kes ennast nagu, noh, sinna on veel natuke aega, et kes ennast nagu ehitavad jooksvalt juurde. Tol hetkel väga raske. No sel juhul me peaksime näiteks paljude antiviiruste puhul neid kinni panema hakkama näiteks. Ja. Teine küsimus ütlesid, et Eesti oleks juba huvitav nagu prototüüp riik näiteks. Et kuidas näiteks sobituks prototüübi näiteks Põhja-Korea? Katlemata väga huvitav eksperimentaalriik. Nii, see ei ka vastatud, kuidagi lihtsalt käib. Mul tuli meelde Mustamäe keskuse parkla, et lähed sinna parkid auto ära ja seal on üks silt, mida sa pead nägema. Ja kui sa juba parkisid ja seda silti nägid, siis oled õigus, et annab kõik ära. Ja kui silti ei näe, siis põhimõtteliselt kehtib see sama. Et, jah, see on juba varem tehtud. Ja, veel küsimusi. Saab vaadata lihtsamalt, nagu mõni suudab, saab vaadata väga keeruliselt, nagu ülejäänud suudavad. Palun veel. Aga palun. Et väga lihtne küsimus, et kes siis süüdi jääb? Mis seisukoht on praegust? See on nüüd ühiskondliku kokkuleppe asi. Laias laastus ma arvan, et see tuleb segu võtta, ütleme tavalised vastutusliigud on tootja vastutus, teenusepakkuja vastutus on eks juba inimene võib vastutada, kui ta annab vale käsu. Kahtlemata on ka kindlustusskeemid, mis kohe tulevad pähe. Näite sisejuhtivad autode puhul huvitav kestadi, see ei kehtinud kõigi tehisintellekti kohta, aga isejuhtivad autode puhul ma arvan, et võiksime proovida näiteks riikliku vastutus. Et kui lepime kokku, palju inimelu maksab ja riik klatib kinni, aga riik tegelikult saab raha tagasi kaudsetelt viisidel. No, näiteks see, et ta peab vähem teid ehitama, vähem inimesi saab surma, rohkem inimesi käib tööl, vähem inimestel invaliidsuspensioni, kuni selleni välja, et esmaabi osakonnad peavad olema väiksemad, sellepärast et on nii suureks tehtud, sest enamus inimesi on liiklusennetus ohvrid. Aga see näide töötab ainult ise juhtivate puhul, autode siis. Kõhutunne laias laastus on see, et see liigub, no, klassikaline on tootja vastutus, aga küsimus on nüüd see, et see tuleb nagu selgeks rääkida, kokku leppida, tõenäoliselt seal on mingid erilusi, sest tootja vastutus igal juhtumil ei tööta, näiteks jällegi isejuhtivate autode näitel, on see, et kui Elon Musk peab minema vangi sellepärast, et tema Tesla tappis ära mingi inimese või siis, no, maksma mingi tohutu trahvi, aga seal juures tegelikult see, et see tehnoloogia on tänavatel säästis näiteks võibolla 1000 inimest, eks ju siis see on nagu kaalumise koht, et see ei ole nagu ilmtingimata, noh, põhimõtteliselt see tähendab seda, et lõpptarbijale läheb teenus nii palju kallimaks ja selle rakendamine võtab nii palju rohkem aega. Eks siis, et need on need kohad, mida me peame nagu kaaluma. Ja seal on mõningad kindlasti erisused on nendel samadel erinevatel tehnoloogiatel ja viisidel ja domeenidel, kus nad siis opereerivad, on see õhk, vesi või maa või virtuaalruum. Aga laiasastus on see kokkuleppimise küsimus. Kas sa suudaksid meile lühikeselt teha hästi selgeks, kuidas käib ühiskondlik kokkuleppimine selles küsimuses? Kellelt me nõu küsime, kellelt jätame küsimata? Noh, eks see on sükkene nagu ilmselt veits ka subjektiivne protsess, aga kutsuks kõik osalema. Laiasastus meil on eesmärk olla selle seaduseelnõuga valmis järgmiseks juuniks, tähtaeg. Siis käib mingisugune kooskõlastusring ja siis me lükkame selle parlamenti. Mina kui siis optimist, äkki 2019 lõpus, mina kui realist, 2020 kevad, saab see teoks.
Aitäh, Marten. Või Marten, jääme huviga ootama, mis sellest kõige saab. Meid ei ole mitte 1,3 siin vabariigis, nagu Ott Sepp ütles toredast, igal meel on vähemalt kaks keha, üks füüsiline, üks juriidiline. Need tulevad ka veel mängu. Just. Asja ütlema. Aitäh!